Khulumkha, lamsogo Khumpui TV nai tongnai khajang takhuk tai bukhuk songno. Lamsogo ang Kishore. Khumulwng saboni wngnai, oboni bagwi nai chwng rutugwi tongo tabuk. Hatai, halap, hai khe ba kaisa achukthai simi tei kaisa achukthai chwng rutuklai tongo. Saboni wngnai Khumulwng. Phaidi hai khe tini 20 kila bangmani achukthaini IPFT BJP ni kwthajak candidate takhuk Joy Kishore Jamatia no mankha. Puilano takhukno lamsogo Khumpui TV o. Puilano swngna muchungo Khumulwng saboni wngnai taklai Khumulwng? Abo to chwng tani sai mas kaini swkang ni sai rokha Khumulwng chini. Abo to kunu sondeho kwrwi. Karon tini ni somabes to proman khai rokha. Khumulwng chini abono swlai manai khe. Age o jaga o je nono karwi nai, nwng je age kubun bodolo tongmani, je CPM o tongmani, CPM ni yakarwi ta BJP wngkha. Je CPM ni bo bachanai tongo, tei abo bai baksa baksa Tipra Motha ni bo bachani tongo, tei kubun bodol do tongo no. Hwnkha hwnkhe o CPM bai Tipra Motha no sabono nini protipokho hwnwi uansuk? Tabok jora swba ba ani protidwondi ani nije samaya kho, bo tama hwnkhe je khnamani borok kwnwi ni bisingo second party wngnani bagwi competition cholai tong hi khnao, ebong jamanot rokha khaini bagwi tak borok lorai khlai tong hi khnao ta. Kintu swba bai lorai ma khaini tabok jora thik khe samaya kho. CPM ni songothon tong homano tabok ni jora bo besir bak borok ni voter tal mata. Ar Tipra Motha to just Pradyut Babu Maharaj boni image kaisa se. Na sthaniyo netritwo rokni kuno jonosomorthon tong, na borokni kuno public ni thani o clean obo tong, ki tong. Kuno kichu kwrwi, just Maharaja ni mungwi kichu khailaikha, aswk no. Vote pass wngnani moto to kuno borokni songothon kwrwi. Nwng to agi bo oro ni simi MDC chongjak, hwnkhe takalai bo teisa nwng oro ni candidate wngkha, hwnkhe thanai o tamo tamo jwngjal tongmani jeta nwng khalai maliya, tabo o takalai nwng kwplai wngkha khe a jwngjal rokno nwng puila yak rwnai. Prothomoto Bamfront ni amolo tongphuru ancholik party ni prai samung ma tango. Ar emne teino Bamfront hwnkha hwnkhe no actually borok chini Tripura rajyo jonojati rokni bagwi samung tangmani tamo utsaho kwrwi. Bishes khlaiwi ADC ni je funding ni proshno. Chwng CPM ni tongphuru ani nije ADC member CPM ni onek bosor wngwi. Chwng sajakmani se ADC no rang rwani kuno systematic se kwrwi rajyo sorkar ni sajago. Tini chini rajyo ni jonopriyo mukhyamantri Biplab Deb mukhyamantri wngmani pore le tabok 15 Finance Commission cholai tongo. Boni rang porjonto se direct chwng village committee se hasio. Excluded area ni mungwi lakh lakh taka ADC no funding khlaijago. Jodi si CPM Bamfront ni amolo rang mankha khe to onek ago thang ble. Abono phermani nukjakmani. Hwnkhe abo khe tamo CPM Bamfront sorkar song, boro rajyo sorkar no narwgwi tono Tiprasa elaka no unnoyon khalainani sudu bukhuk bai simi, abo hai de simi da uansuk? Sombhoboto haini bagwi to aswk wngwi tongkha na, karon tini chwng nukha khaiyani manosikota tongkha hwnkhe sorkar onek kisu je khaimano tini BJP sorkar phaimani pore se ang buchi mano. Karon etodin communist ni loge o tongwi Ho Chi Minh, Karl Marx, Lenin ni murti photo si chwng khuma bok sio. Wasawi naidi. Chini Mahatma Gandhi, Atal Bihari Vajpayee hai Bharat Ratna rokno communist ni neta rok borokno rastro ni neta hisabe swikriti rwna si naiya. Pharak to oro jaga o si. Hani bagwino Bamponthi ni loge tongwi unnoyon kuno moteino chini Uttor Purbanchal hai ba Bharat borso ni kuno rajyo besi akogwi maya. Acha, acha, hwnkhe je omo bo kok kasai tongo je ADC Sixth Schedule so je phan tongmani, je power tongmani, a power rok CPIM rok, Bamfront sorkar rok abono borok samungo phwnangliya hwnwi ne kasamano, abo khe norok sorkar gothon khalai khe abono samungo phwnangnai da? Bo ta asol ba, karon Sixth Schedule ni je khomota o tongmani bono proyog khlaiyani bagwino tini aswk somosya tong tongo. Chwng to salaikha, bono no chini istaharo naidi. Chwng istaharo rogramani se tabok chwng jodi se Sixth Schedule chini yago power phai kang kang khe chini bhasha, sanskriti theke suru khlaiwi chwng Khumulwngo hai jagao chini khela rong, khela thwngnani bagwi alada sport council gothon khlaiyani. Chini ADC ni odik khomota tobonani. Aborok chwng itimodhye protisruti rokha. Karon abo aigeno khaimago. Kintu kuno uddog najayani bagwi khaijakya. Tini uddog nasinai, agami dino wngsinai. Kok bo bosi. Siklarokni bagwi kormosongsthan ba chakrini beparo khe tamo no, tamo uansuknai? Lokho to bo no kormosongsthan, karon chini ADC o tak phano 4500 non teaching staff post kwlaiwi tong vacancy. ADC elaka o kuno service rule kwrwini bagwi abo Bamfront sorkar chakri namaya. Tani hwnmale jodi se nakha hwnkhe borok abo rajyo sorkarni rule bai se nasinai. Je jaga o 30% chini ST ni reservation tongsinai ADC o. Abo kuno mote chini jonojati rogo seinai wngnai. Haini bagwi se rajyo sorkar rok chini ADC no funding rwyawi borokni oro narwgwi borok kormochari niyok khlaio ar deputation khai ADC o pathogwi borokni abo onyo jatini borokno sujuk rwo. Abo to nukha ble chwng. Hwnkhe takhalo bwswk mari bai nwng oroni simi kwplai wngna nini kha khlai? Tabuk jora to hisab khailaiwi se tongkho. Protek meeting o se hisab barwi tongkho. Tabuk to IPFT bo sokriyo bhabe ongshogrohon khai phila ha. Hwnkhe to IPFT sokriyo ongshogrohon khaimani pore chwng khwna hisab khaini kok, tarpore nukjaknai. Onek barenai. Aige ang last ni ADC nirbachon o 3500 lead rwo, tabuk bono cross khaiwi hwnwi kha kao. Hwnkhe kwtal record swnamnai, baithangni record no baithang swbainai. Asa khlaio, asa. Belai belai kheno hambai nini omo hai pailiya wngwi tongma jora bo Khumpui TV no jora rwmano belai belai khe hambai. Hambai. Obo wngkha Killa Bagma ni ADC achukthaini candidate Joy Kishore Jamatia, bini kokno bo sai khwnarkha. Khapang takhuk tei bukhuk song teibo phunuknai norokno kubun achukthairokni kokrok Khumulwng saboni. Naina ta phukdi Khumpui TV. O yang se, sini ba gas se paithak bwlasa, tamo gas se mana hwno. Tamo mana hwno bwlasa gas, paisi thangkha. Gas paikha hai da, mungsa wanana kwrwi. Bharti Gas Tripura o sokpaijak, na chwng line o bachana nango, na chwng booking khaina nango. Tabukno thanai tei tubui phainai. Au, o kok soino. Tabuk norokni samo phai sokphaikha Bharti Gas. Oro nwng manai 21 kg bai 15 kg ni gas cylinder. Better availability, better size, tei better service. Bharti Gas, Durjanagar, Airport Road, phone number 7640998623.